Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Makka Corifor zominor maze zeéñtte manúic ólore iman ar amale salehar dawot diyé, becbák dawot diyé de Makka Corifor maze amale salehar noó, asól dawot diyé de esbate touhid, esbate resalot, esbate aherot, tinnán jinisor sámne rakí Allar nobi beci mehénnot goijjé. Ekkán diki imanor kolima, la ilaha illallah, ekkán. Arekkán Muhammadur Rasulullah, diyan. Arekkán moutor fore zinda goríbo diyan. Duniya yián fana ói zaibo, moriyóre abbar uçá foribó. E tinnán hotár sombonde Mokka Córif beci mehénnot goijjé. Allah uggúa en hoiyé mottor ítarattú théng olla matá tuçi giyé. Mokkar manúic ókkolottú. Ibá ki hotá? Zindigi bór añára hoói aiyídde, añárar abdada badada beggúne hoói aiyídde, Allah eto uá, 70 uá, 50 uá, 100 uá, 360 uá. Yá abbar uggúa húinna uggúa hottú baáir no fiti. Héen hoóiyoré Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor janor fisá loiyé, subhanallah. Hók hotá hoilé hañzi anoni hoó maincé. Te asólor maze la ilaha illallah yián hók hotá né misá hotá? No mate. Duniyar uore cóitto hotár bútore ek nombor cóitto hotá la ilaha illallah. Yar sáite cóitto hotá ar honó hotá ói no fare. Allah betito honó mabud nai. Allah ekzonor í fuza gorá zaibo. Yahá tok ki ibáre kotolor dor faiyóre e 13 bosór mehénnotor fore Mokka Córifor maze lasottún zaiyóre Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún mojbur óiyóre Mokka Córifottún hijrot gorá foijjé. Huzur sallallahu alaihi wasallame honó dóronor nusrot Mokka Córifor maze no fade tolla mojbur óiyóre zaga foijjé. Lamba kahini, e lamba kahini hoibar cómoi nai. Te zedin zargói, hédin Allar zate pakor hukum loiyóre age óite zaibolla ordar diyé, hotún zaibo yián no hoó. Te zedin ebbere ahéri ordar aiccé, hédin zargói di diya. Allar zate pake ayat ibár maze formadde, ó Mokkabaci ól, elakar zogotor somosto manúic ól, illa tansuruhu faqad nasarahullah. Tuáñra zodi Imamul Ambiya añár hábibore saáijjo no goillé, modot no goillé, íbar hotá no manilé, íbar sáat no dilé, ene tuáñra híba ek durot hótom ói zaiboi, héen mone no goijjó. Faqad nasarahullah. Allar zate pakor saáijjo híbar sáte asé, subhanallah. Allah Robbul Alamine saáijjo gorí deháiye né Allar nobire? No mato ká? E rati egottún eri gare Suror maze táki, héen goríyore hijrot gorí Modina Córif zaiyóre, eçe mehénnot goríyore Mokka Córifor maze ei talim, esbate touhid, touhidor esbator mehénnot, resalotor esbator mehénnot, esbate ahérator mehénnot, ahérator subut goríbolla mehénnot goríyore, touhidor mehénnot goríyore, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor resalotor mehénnot gorí Allar nobir Muhammod sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul de hotágan buzonor fore, hotá buzon no hozon no maner ar Modina Córif zaiyóre no manile tuáñra hínte nai. Yián to bol borai diya. No manibi, dahá hínte nai. En hoi Modina Córif zaiyóre daháibolla buli toiyari cúru goijjé. E toiyari yián loiyóre aste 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 Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam 8 bosór solodde cómot maze, hé, ei 8000 foijjonto fous loiyóre, ar rewayotor maze 10,000 foijjonto fous loiyóre, Mokka Córifor maze zuddó goríyore Mokka Córif fote goríbolla Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokka Córifor maze tocrif ainné de. En akhlakor sóhit tocrif ainné Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uñthinore suwar óiye de, holla emmikká gorí uñthor cutthálir maze huzuror cehara bazom bazom óiye engori tawazur sóhit golibar cómot elan gorer. Ki hoór? Ó Mokkabaci ól, ene zuddó tuddó gorá no fore. Abba, zuddó goijjé maze Allah Mokka Córif fote gorí di félaiye. Ene zuddór nam óiye de asé, endilla ebba golibar fore bar ítara dai óiye hodún, hodún luwai giyói, endilla, endilla, endilla maze Mokka Córif fote ói giyói. Te jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó uggwá manúic zar góror maze tegoriyóre, man aglaqa baban fahuwa amin. Añárar mukabalar maze nuaile Gór goli dorza bondó gorí boói táile íte bos, tar loi kessú gorá no zaibo. ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. Abu Sufiyanor góror bútore goli boói táile yían torálla honó kessú gorá no zaibo. Añárar mukabalar maze aile tui tar loi kessú hotá zaibo, dekté mukabala goittó no uddái. Abba asanir sáte Mokka Córif foto óiye. Tóile hotá yián buzáibolla sailam de, Huzur sallallahu alaihi wasallamore honó dóronor saáijjo Mokkawala no gorónor haróne, bolke saáijjo no goré de no goré, aró mari félaibar, kotol goríbar dor faiyónor haróne Allar nobittú Modina Córif hijrot gorí zagói foijjé. Hé, Modina Córif hijrot gorí zonor fore 8 bosór foijjonto forostuti loi aró toiyari gorí aró ei Mokka Córifore fote goríbolla Imamul Ambiya jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame toiyari loi 8 bosóror maze aiyóre Mokka Córifore fote goijjé, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Tóile ere toiyari loiyé de, toiyarir asbabor bútore ekkán beci sobsaite boro sobob manúic ólor jahalotore dur gorí, manúic ólore elomor nur asé de yián ontoror maze dhukái do. Manúic óle nobi manile keén óibo, nobi no manile keén óibo? Allah wahdahu la sharika lahu zatore touhid hísabe, Allah uggwá hísabe mani loile keén óibo, no manile keén óibo, aherot manile keén óibo, no manile keén óibo? Inor laf adde gunari buzáite, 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 buzáite manúic ólor ontoror maze zette laf gunari buzá zaicce, mor muhtaram buzurg dustó, manúic óle ela manibolla buli ore toiyar óiye, subhanallah. Tóile talimor maiddome Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame muúmikká kodom baráiye de sáhabaye keramore beca beci talim di. Hétolla añárattú ze honó ekkán ham goittó mone hoó, e talimor uddecce, talim yiánore sámne rakíyore ham gorá foribó añárattú. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. Hazrot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhur rewayot, rawahud Darimi. إنما بعثت معلما. Hás gorí Allar zate pake añáre fathaiye de duniyair maze ustad banaiyóre, no zane de unore cikká dibolla. إنما بعثت معلما. Añáre muallem bananor obostár maze, ustad bananor obostár maze Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, añáre fathaiye de. Hé hísabe talim hoódde jinis yián, ortát cíkacíki goré de ham yián Allar nobir daittor bútore ekkán beci boro daitto, ziyán loiyóre Allar zate pake nobire mobus formaiye. Subhanallah. Hétolla añárattún ei talimor maze kúb beci gurutto diya foribó, beci mehénnot gorá foribó. Talime sob kessú goré. Manúic ólor bútore zette elóm ai zaiboi, manúic óle zette cíkibo, ettór maze manúic óle hókumot goríbolla upojukto bonibo. Zemon Allar woli óle formar, قلم گوید که من شاه جهانم، قلم‌کش را به دولت می‌رسانم. Holome hoó de bóle, aññí maincóre raza banai de, aññí maincóre baccá banai de. قلم گوید که من شاه جهانم. Duniyar baccá aññí holom. Aññí holom mani aññí banai de, mani elóm zanile, leká zanile baccá ói fare de engoddé. قلم گوید که من شاه جهانم، قلم‌کش را به دولت می‌رسانم. Holom zaniye manúic ókkolore aññí sombotor malik banai, sombotor bútore decór hókumot gorí faron, tar saite uttom sombot ar kessú nai. Subhanallah. Hétolla sombotor malik bonibolla, hókumotor malik bonibolla, sadinotar malik bonibolla, sobsaite awwal mehénnot añárattú holomoré gorá foribó. Ze holomor hotá Allar zate pake Kuran Córif maze formaiye, وعلم بالقلم. Huzur, Allar zate pake Kuran Córif maze lekár hotá hoiye, holomor hotá. Tóile holom sára manúic duniyar maze hókum goróinna, rastiri goróinna boni no faribó. Hétolla rastirir agottún age añárattún madda zoma goríbo de foribó de, ekkán jinis elómor sombonde beci mehénnot gorá. Hétolla añárattún Allar zate pake e talim torbiyotor sombonde beci mehénnot goríbolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Tóile talim yiánor sombonde Buhári Córifor maze, Allama Buhári rahmatullahi alai hádis uggwá ainné de, Huzur alaihissalatu wassalamor hádis. Aró bibinno hádis córif ókkol asé. Cómoi bari hísabe aibbe muktosor gorí hoitó saidde. Hozorote Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu formadde, Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, kiyamotor age age duniyaittú Kurane Pakor elóm Allar zate pake tuli loi zaibo, no táibo. Toi tuli loi zaibo de íba keéngori loi zaibo? Aññí edde one ekzonottú ar ekzone honókkan cis bis sai saman engori sulai hári loi diya, héngori sulaiyóre hári no niboi. Toi keéngori nibo? Formadde, "إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد." Hári háriyóre elóm kobza goríbo de no. "ولكن يقبض العلم بقبض العلماء." Aste aste boro boro ziín Kuran hádis buzé de alem ulamaye keram ól asé, únore Allah loi zaibo duniyaittú. Nite, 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 eén niza nizaibo, nizaibo, eén niza nizaibo. حتى إذا لم يبق عالما. Allar zate pake uggwá zodi alem duniyair maze baki no raikle, alem mani buzóiya. Mustakkator ham ólla, mabda istekak illot bone hoó de, elóm sára alem ói no fare. Cúdu añs foren forile, zubba gat dile, kurta gat dile, íba alem de no. Zibár bútore elóm táibo, híba alem ói faribo de, añs foijjore alem ói no fare. Hétolla, "ولكن يقبض العلم بقبض العلماء." Ulamaye keramor aste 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 kobza goitte goitte nite nite elóm furai zaiboi. حتى إذا لم يبق عالما. Uggwá alem zettó Allah baki no raibo, duniyair maze manúic to beci tái zaibo goi. Zogot furaiya zeto eto bec óibo de manúic. Hotá buzón né onora? No mato ká? اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Kissú no zane de manúic ólore. Manúic ólore rois banaibo, nizor pecowa banaibo, nizor muktoda banaibo, ar nizor dase keén hoó lidar manibo. Hálaki íbattú Kuran hádisor honó dóronor elóm nai. Elóm bolte Kuran hádisor elómor elóm hoó de. Toi اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Jahel ókkolore rois banaibo. Rois banaiyóre, ó Allah, yahá tok ke ebbe kissú no zane, no zane de asé, añí no zani en hoitó íbattú corom laibo, no hoibo. Ó dode zanoiya hoó laibo. Yahá tok ke imamul aimma, Imamul Aimma, Imamul Azam, Hozrote Abu Hanifa rohmotullah alaihir dóilla hasti foijjonto prai 40 cán ba 80 cán mosolar maze أنا لا أدري en hoiyé. Añáttu no óiye. Imam Azam sáb foijjonto Imam Abu Hanifa rohmotullah añáttu mosola no óiye en hoi juab diyé de. Añáttu, añáttu no óiye hoite no óiye de yiánore no óiye honnán beci sodakot eri yián, yián elóm. Ek lombor elóm yián eri. Hé? Hétolla Allar wali formadde, خواجه پندارد که دارد حاصلی است، حاصل خواجه بجز پندار نیست. Zaniyóre, no zaniyóre zani buli tháre manúic ókkole. هر شخص که نداند و نداند که نداند. Uggwá maincé no zane, no zane de yiáno te no zane. No zane, íte no zane de yiáno no zane. در جهل مرکب أبدالدهر بماند. Zibon bór íte jahale murakkab táibo. Ke jahalotore dur goitto no saibo de íte. Zane buli tháre de tolla. Te huzur sallallahu alaihi wasallamor daitto falon goronor ligi Kurane Pakor edde hadise Pakor elomore duniyar maze talim sorca goron. Yián Allar nobir daittor bútore ekkán daitto. Hotá buzí faron né, hozane onora? No táile ór jahil ziba Kuran hadis no buzé wa, no buzíle no buzé no hoó, de buzé ya hoóla. Híba alti falti hotá ókkol di félaibo manúic ólore. Córiyot mozin bála gorí buzé de alom zette baki no táibo. Manúic furaiya táibo, ítarattu mosola mosili kessú proyozon óile, ó alem kualat de hodún manúic táibo de wa, hítarattu zaiyóre mosola fusár goríbo. Fusár goille íba Allah fala juab dibo. Allar nobi formadde, "فضلوا وأضلوا." Íte nizeo gumra óibo, e elakar maze ziba te illa, jahel ziba fotwa de, híte elakar somosto manúic beggúnore jahannamot nibálla bebosta goríbo. Nauzubillah. Hétolla manúic ól jonnotot zai faribólla, manúic óle nizor odikar hásil goríbolla, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina Córif zaiyóre ashábe suffa buli 770 maincóre sob somoi raite dine Kuran pakor talim, hadise pakor talim, jihador talim, bibinno dóronor talim ókkol zettót tará buzóiya boinne, zaniya boinne, ela huzur sallallahu alaihi wasallam to sáre zikká bebohár gora foré, hikká bebohár goitte ar no fariyum, en hoile nai kiyá? Ite to age cíkai diye zanibolla goribolla itare. Hétolla añáráre sáre cíkka di feça, hikká zai faribólla añáráttu sobsaite awal beggúnottu elóm laibo. Hotá buzón né? Ar hás gorí ei dun duniyar uore añáráttu ebadot gora forer, mehénnot gora forer, jihad gora forer, ín beggún haré razi goríbolla? No mate? چشم از پی علم باید گداخت، که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allaré forisó gorí no fare. Hétolla añárattún elóm sára dec no fa, elóm sára hókumot gorí no fare. Hétolla beggúnor mujjali gul asól óilde añárattún elóm. Hétolla nizó elóm cíka foribó, nizor fuasáre elóm cíka foribó. Allar zaate pake ze honó dóronor tobkar manúic ólore e elómor sombonde kúb beci mehénnot goríbolla toufik dan gorouk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.